Ia whatalo whātu le nei tai au, I le mamalu o le pasenga o le au whasalau, I le tātou whataltalanoanga inisi o Matā'Upu. Ia mala asanga fo o ngā ruenga le tātou Mālō. Ia whapena fo o na Feiloa'iga atu I le mamalu o le tunuu I ona tūlanga whaalupe o lo o mawhai o na mai moa whaafongafonga mai I le nei fo whataltalanoanga ma le pasenga o le au Tusitala. Whaatalo whātu, ia o te manatu whai hoi si Naomi ele I toi whaisa tātou whataltalanoanga. Ia o le maua lava o awanoa, ia tāua fo'i ia le whaaso atu, ia tauala atu fo'i au tō whaasalaunga mō le atunuu. Ia nisi o la sanga o ngā luenga le tātou Mālō mwhai o na whaatino mai le taimi. Ia ai mai se ia le nei vai aso le a whapena foi o na whai wiu. O te manatu liman nai Matā'Upu fia whataltalanoa ina le nei tai au mō le sila fia. Le utou vasenga whape foi le malu o le atunu. O Matā'Upu ia I le koviti. Ia o a tātou whainga malanga. Ia o mai, ia mai foi malanga atu whafo. Ai mai se le vasenga lea o tangata whainga luenga whawai taimi. O le nei fwoi vai aso na whapena o na whaiei whai unga le Kapeneta tusai ma ni tofinga wha le Mālō I le vasenga o Minista Langolango. Ia whapea fwoi I whaululunga o matanga luenga. Ia o na mulimulita ai lea I se whamatalanga pu'u mō le taiala, mō le lumanai manuia o Samoa. Ia ilo na whaamoe alo ia o na whaalau iloa I le aso atai au, ma manatu tau o na whailo. Ia o le maua le ato toanga o le tātou whaamoe mō le whaalau iloa I le aso atai au. O le tūlanga mua o le koviti, mai o le tātou whainga malanga fo ilea mai Australia. O le na ia tātou tangata na afia I le koviti. Luas fuluono na malanga mai. Ia ma le toa lima o tātou tangata whainga luenga. O le aso ananafi na te ai itua le pasese muli. O le whainga malanga lea. Ua maea o na whaia umai a suenga. Ia ma ua le to iai se afianga o lo iai. Ma ua whapena loa o na I tua umai sa whaanofu sea. Ai mai se ila tau na afia. I le luas fuluono lea. O le au whaingaluenga tātou o tausi soifua toa lima na afia. Ia ua manuia lava I lātou uma, ua whanga solo mai ia a lātou suenga negative. Ia mai o lo whaawa upea nisi ngā luenga a le mta ngā luenga o le soifua Mālō mo le au whainga luenga lea. Ai ele itea itua. Mai ia I lātou la ia sa afia I le COVID. Na o le toa lima lea. O lo tutoe nei, o lo o iai pēr le tūlanga o le whaanofu sea. Ia ilunga lava o aia inga ina ia whaamauti noa ia le puipuia o le tātou atunu. O le tui puipui le tūlanga o lo iai nei, I le AstraZeneca, o le tui mua ua tātou ausia le ivas fulfitu tesima le 5%. Ia mana ia tele le la sanga ua tātou ausia mo le tui mua. O le tui lona lua ua o atu I le valusfulu iwa tesima le 5%. Ia o le anganga lava avatu pea le whaamanatu I le mamalu o le tātou atunu tautuana ina ia whapena o na atotoa. Ia le tātou tui lona lua o le o toi titi lava tātou ausia le 5%. Ia ai tātou te Naomi lava le si ilunga
o le tātou pasene, le ua tātou ausia ai le iwa sefulufitu i le tui muamua. O le tui o le Pfizer mo le vaenga lea i le sefululua i le sefuluvalu tausaga, ua tātou ausia le iwa sefululua tesima le lua pasene o le tui muamua. O le fainumera o tangata, lua sefululima afe, valu selau ma le tasi. O le tui lona lua, ua tātou o atu i le fitu sefulufitu pasene, lua sefulutasi afe, faselau fitu sefulumaliva. Ia e whapena fo'i le whamanatu, ia ma le whamalosi au atu le mamalu o le atunuu, ina ia tuliloaina ia le tātou vasenga lea o le sefululua i le sefuluvalu tausaga. O te manatu o le vaenga lea e mawhai ona tapu'e i a tātou waonga, mai o lea ua tatala a tātou waonga. Ia e whawhaingofia i fo'i ona whapena ona tuliloa le porkalame al soifua Mālō e whaato ai ia pasene te tau ona ausia e lea fo'i vaenga o le tātou atunu. O a tātou tui whaopopo po le tui lea tau o le booster, i le taimi le nei, ua lua afe, lua selau sefululua, ia tamaitai, ua mawhai ona maua o lātou boosters, a o alii e lua afe, lua selau lima sefulu ma le valu, o lona winga e wha afe, wha selau fitu sefulu, ia i lātou ua mawhai ona maua lātou tui whaopopo po le booster. O lo ia i pea le fuafuaga le tātou Mālō, e whapena ona whaangasolo tui mo le whanauiti, tausaga e lima se i o atu i tausaga sefulutasi. Mai o lea o loo talia nei ia le taunuu mai o le wailaau mo le vasenga lea. O loo fesoasoani mai ai le Mālō New Zealand, mai e iai le whaamoemoe a taunuu mai loa, ia ona whapena fo i lea ona whaangasolo ia le tuwinga o lea fo i vasenga tāua o le atunu. O le malanga mai talua nei, o le aso sefululua o Fepuari, na iai le malanga mai New Zealand. O le pasese na whaanofo esea, mai lea malanga e lua selau fitu sefulu ma le lua. Ua uma na whaangasolo a lātou suenga e tolu tests i te tonu o le fitu aso, talu ona taunu mai le whainga malanga lea. Mai e o mai le taimi nei o lo negative uma ia tests o i lātou ia. Ia mai o le awhapena lava o na whaangasolo le whaia peo o suenga. Mai o le whaanofo esea o lo whaangasolo pe lungo le whainga whawai mo le lua sefulutasi o aso. Ia o le whaamatalanga le na i tāpenanga mga ioinga e winga i le tali atu o le tātou Mālō ma le tātou atunuu i le whaamai o le COVID. O whainga malanga ia e peifo i ona silafia o le e lua lava i tu ainga whainga malanga o i lātou e toe whaafo i mai i Samoa, ia malatou e malanga e seatu. E whaingofie le malanga e seatu, ai o malanga mo le toe whaafo i mai. I le taimi le nei, o le ana i le tātou waalele le mai New Zealand. Ia ai o loo fuafua e ia tātou malanga i a mati, o le aso ono mati, ma le aso luafuluiva o mati. O le fuafua e toe au mai ai ia malanga o pasese malanga mai, mai New Zealand. O lo ia i pea ia waalele e tauana o mai au mai ia tātou uta, ia Mamao ai wanoa e malanga ese atu ai ma Samoa ia o tātou tangata. O le tele o le vahenga e malanga ese atu, o le vahenga o tangata whainga luenga whaavai taimi. Ia manisi lava o le atunuu
o lo whapena o na malanga e se atu mo nisi o fuafuaga ua whapena o na Naomi ai le malanga e se atu. O le tūlanga lea ua iai nei le tātou uso a Mālō i tutuila. O le tai au nei ua longo mai ai e sefulu ia e ua afia i le koviti i tua i le inofuanga lautele po le community. Mai o lea ua tapunia ia le territory mai pei foi ona tātou iai foi tātou i le laasanga lona tolu. E sa tātou iai ua whapena foi la se whaiunga o le whainga Mālō o le a whapena ona tapunia atoa ia le tunuu mo se vai aso ai mata i tuina ia le tūlanga o le pepesi o le whamai. Ia ma whaatino lava ia ngaioinga ale Mālō ai mese le matanga foi o le soifua Mālō loina e tali atu ai i le tūlanga ua tūlai mai ai ia le koviti i Amerika Samoa. Ia o loo whapena foi ona mata i tū e le tātou i tū ia me o loo tutupu i Amerika Samoa ina ia whaamauti noa ai foi ia le malupuipuia o tātou ia i whainga malanga ia matūlanga whapena ia au te manatu i le nei taimi ua taofia uma ia whainga malanga se ia toe manino mai se tūlanga ua o iai foi o tātou uso atoa oi i Amerika Samoa. O le Matā'Upu e soso ai ia atonu o le sa maua i le asolua o le nei vai aso sa whai ai se sauninga e whapena o na whatauto ina ai nisi o minista langolango. Ia o ali whaipule sa whapena o na lautongia ma whatauto ina o Afioga ia i whaipule na Palemia i a tātou pālota la iti talua i nei i le vaenga whaupu whai o le whatuatua i le atua sa mo o tasi. Ia po le tātou vaenga fo i o lo o tūla i mai e tau aveina le Mālō. Ia mai o filifilinga ma tofinga o le Afioga ia mai ava a safo ua avea o ia o minista langolango o le matagaluega o fatoaga. O le Tofi a whale o mawhaenga titi maia o ia lea o le minista langolango mo le matagaluega o le siosio manga ma puna o whale natura. Ia ma le pasenga fo i lea o tangata tafa o mai. O le Fionga ia laumatia pesau o ia lea ua whaima minista langolango mo le matagaluega o ngaluega titele. Ia a o le Tofi a fuiono o te nina o lea ua ngalue o le minista langolango mo le matagaluega o fesootaʻiga ma teknolosi ia ma le ofisa o le fono. O le Afioga ia magele se kati ua iai le fetuunaʻiga o lona tofiga faaminista langolango ua se ese mai nei ia mai le tofiga o le matagaluega o fesootaʻiga ma teknolosi ma lea ua se atu mo le matagaluega o le tupe e langolango e avea ma minista langolango. O le vasenga la lea o minista langolango mai o i lautou whaafonga mai foi o lona winga o lea ua taitolua ia minista langolango inisi o matagaluega o matagaluega tetele ia i totonu o le Mālō ia mai e manaʻomia foʻi ia Afioga i minista e autū i ai ia matagaluega le langolango whaaupopo asui ia ua whapena o na whatautoina le asolua. O na use mai ai lea i le vasenga o whaululunga po ofisa sili o Pulenga CEO sa le tātou Mālō o atonu foʻi o lea sa maua nisi o whaalinga i nei vai aso i whaiunga a le Kapeneta.
E pe amata tuia mua ia se whamatalanga I nisi o CEOs o le matanga luenga o ngā luenga, o le matanga luenga o Fisotainga ma tūlanga whāteke na losi. O ofisa nei, ua mai a lato kon kalate, mai sa whapea ona iei se pepa na mai I le pisasi, le komisi e pūlea le au whenga luenga le Mālō. E teu ala tau kon kalate whaawau ona ole a uma le taimi. Ai peitai, o lea ele I maea ona whaanga solo ia le tūlanga masani o whaasalaunga o tofinga ia. Pe ona silafia tai tolu tau sanga ia kon kalate ia mawhapea ona whaasalalau ona toi whaiaile o filifilinga mo tofinga nei. O le maula le pisasi ona ua tuai le whaangasolonga o whaasalaunga. Ia mai au ona iei se whainga e whaamautu inai ia ngā luenga fo I lea vasenga. Ia na mai iei se mau e whaile variation toi teu ia kon kalate whaawau. Se ia mai ia whai ungo filifilinga I whaasalaunga ia o whaangasolo. Ai peitai o le finangalo o minista o matanga luenga I e lua. Eilo la tau langona ma ua papena foi ona tatai atu iai se whainga whaavae a le tātou Kapeneta. E ao lava ona whaamaea kon kalate I taimi e whaamaea ai. Ma olo o iai pea ia sui I tutonu o matanga luenga e mawhai ona whaawawina. Pe a whapea ele I maea le tūlanga o le whaasalawina o tuwhinga nei. Mai o se whainga whaawai foilea e maitawina I whainga Mālō taluai sa whapea nao na whai. A umalo le kon kalate ia pele I maua mai le whai unga o le whiwhiringa mo le tuwhinga o le kon kalate fau. Na whapea nā lavala o na Mālō ia sui. Se ia maua mai whai unga. Ia a Alualu foi. Ia ona mawai foi lea I le mea lea o le whaawau I lalo variations. Se ia whaamaea ia whaasalaunga. O le anganga la tātou Kapeneta, ia whātu mawina pea ia le whainga whaawai lea, a umare kon kalate ua umare kon kalate. Ma whaawau o loo whaamuli le mtanga luenga, ia le tuwhinga pea whaapea le maea, ia le whaangasolongo o le whiriwhiringa o le kon kalate fau. O le whainga whaawai au tūla, a loo mai pea fo I le si langona, au pea ona iai se avanoa mo le minsta whaatalusanga ina ai le whaawau o se ofisa sili o pulenga pe a whapea o iai se mafua anga te tau. O lona winga la tu maua le whainga whaawai, maua le avanoa mo minsta pe a whapea ni mafua anga te tau. Ia o le mea tonu lava ia a whapea o le tuwai o na whaanga solo whaasalaunga. Ia o se foile o se ngaio inga o se mea te tau o na whaatulanga lelei. Lelei se mafua anga foile o le atuai e fua na whaanga solo. Ia tātou whaasalaunga mo tuwhinga nei. Ia o le mea fwoi halea o le whaatino ina o tiute mga luenga. Ia o mea e toi poupou, toi whaalelei, matulanga whapea nā. O le winga lalna o le whai unga a le Kapeneta na whai mo ofisa ia sili I le matanga luenga o ngā luenga. Ia ma le matanga luenga o Fisotainga ma Matā'Upu tau teknolosi. O le ofisa sili o pulenga I le matanga luenga wa onga. Tūlanga ese ia le ofisa lea. Ia atonu fo le tau whaamatalaina o le tātou Feiloa'iga muli fo le whaasalalaunga whai atu I le ofisa le nei. O le aso whaleile lea na te tala ai ia le tātou tūlanga o le vavao
masui ai i le tūlanga lea ua tātou whaangasolo i nei. Mai i le suinga o Poloa'iga o le tūlanga o tātou wawao. Naomi ai ma le tatalaina o aonga. Ia atonu foi o leua manino o mafoi ia atou sunga le au whasalalau. Sai eise whaaringa na au mai i le matanga luenga o aonga. Ele i umi tele atu ia le abatu e au nei o le whaaringa o le suinga o tātou Poloa'iga. Ia ai peitai ua tūla i mai se whaasirisilanga le matanga luenga. Ese mai i le whaaringa ua tuina atu e tatala aonga. Ia e pei o le mafuaanga au tūle na e ui na toe whaaui tua ia le whaasalaunga le matanga luenga o aonga. Ia au manatu le Kapeneta e leo se mea le mea na tupu. Ele i uma le piliota o sa whaangasolo ai a tātou Poloa'iga mai e inga o le nāsu. Ia sa tatau lava i le nofo am tanga aluenga. O na whaatali ma mata i tū le lei ia le whai unga i tū inatu i le tātou Matā'Upu lea. Ele ngata la i le tūlanga lava ia o le Alualu o whai unga whai a le tātou Mālō. E te tau fo i ona tātou manatua o Poloa'iga o le tūla fono fo i lea. Mai e le te tau i le vaenga le Kapeneta o na tuu mamaina ia tūlanga. Mai te tau lava o na Matā'Upu ma tau sisi i e whaaululu iai ia matanga aluenga i whai unga e whapena o na whaatati atu mai le taimi i le taimi. Ia o le esesenga la o le whai unga na whai i le tofinga o le matanga aluenga wa aonga. Ia maisi matanga aluenga e lua ia na o oto mua atu. O le bua whaamuta ia le tūlanga o le konkalate na whaauau. A le sa whaaululu ia i le matanga aluenga wa aonga. Ia ele o se mea po ile e fia i tātou i ea tūlanga. E te tau lava i le vaenga fo i le Kapeneta o na tātou tausisi i le mamalu o tātou whai unga whai. Ia ai mai se lava o mea ia afia umai le tunu. Ele o se mea laititi. Ia ai avea fo i ma whaamanatu. Ia na tasi lava le mea e tau tu mama i fo i au ai le se me whaingo fia le whaamutaino se au nanga stangata. Ua whai ui ulava ia le konkalate a le sa tūla i mai i le Tofi. Ia e ui fōile ua iele mea ua tupu i le whai ui u. Ia e paulava o mea ua tutupu. Ia ai na maua le avanoa i e tātou sui umai e totonu. O le whainga whaavae a le tātou whainga Mālō. Na momoli lava e Afioga i minista ia whai unga whai al Kapeneta i sui nei e pe ona o oto inatu o se mea tala whengai lea le whawhengai le lei o le minista ma e o lo tūla i mai i tofinga o whaururunga o mtanga ruenga e whao o alo i atu iai ia ni whai unga ua whapea ona mai ona whai. Ia ona o mai e loa lea i le Matā'Upu mulimuli o le tātou taiala fou mo le lumana'i manuia o Samoa. Ia ele o se mea fou fo i le tūlanga i le saua i fo i o whainga Mālō mai leno fo inga i leno fo inga. O lo o savali pea whainga Mālō i lunga o Fuafuaga e tailima tausanga o na whatatia. E talula o na Palemia ia le tātou whainga Mālō fou ia i ulai. Ia o lea sa ngā lulue, ai mai se lava i lalo le taitainga a le ofisa o le mtanga luenga o le tupe. E whapena o na toe whatatia ia Fuafuaga mo le lumana'i manuia o le atunu. Ia o
O le fuafuaga lea e pei foʻi ona sasauaʻi ia tatou faiga mālō I nofoaʻiga ua tuanaʻi. O le fua lea e sosolo ai ia gaioiga a le mālō atoa I ona I tutino ese mai e tāua tele le mawhai ona whaataatia o lea awiwi ia po lea foʻi whaavaa. E whapena ona whai mawainga taulai I tāpenaga vaenga ese o le tātou tunu. O te langona I lava lea nganga whaafitai I le taʻitaʻiga a le Afioga I le minista o tupe ma lana matagaluega. I le galuega sa whapena ona whai ia ai maise ona o le tātou whainga mālō se whainga mālō fou. Mai au foʻi ona whai silasila I le mea o loo ave I ai le whaamamafa I le nei vaitau. Ia ma whapena ona tāpena atu I ai ia fuafuaga I vaenga ese o le tātou tunu. O le aso atai au o le a whaalau I loa aloa I ai ia lea tāpenaga mo I nei upolu. O le vai aso fou e ele whaamoemoe e whapena foʻi ona whai le whaalau I loa I savai I le aso whareile o le vai aso fou. Ia atono tai au le a mauai ia ni whaamitalaga oto. O le a mauai foʻi ia kopi o lea foʻi fuafuaga ua tāpena I le tātou mālō. Ia mo le silafia e lautou vasenga o le au whaasalalau. Ia ai maise foʻi mo le mamalu o le atunu o lau tele. Ia, o sia mātou whaamitalaga lea mo le nei aso.